Eh, tas karo maguna, cai. Badiang punapa kita wani angusak nasib manunaken dirahri sedang. Adi bani cai mai ngredak kumawake di sedek wake nu sirep. Apa menawan siksa manunaken dirahri? Dija mirib ada pelih pajalan wake manunaken dirahri. Menawa kita tatan pamaripun. Mirib cai sing nawang. Ulah wala naken dirah sampun kaweh warung. Ening sang hyang. Apan wake Diah Walu Nateng Dirah suba polih panugrahan. Iya, Hyang Durga Birawi. Itu dudu tosning kesunatria utama. Adiwala cai dudu tosing kesunatria utama. Apa marang mangke? Hei, Walu Nateng Dirah benar. Eh, Walu Nateng Dirah, weh. Apa ujar tu? Apa orang ni, weh? Ing ulun wani ono. Itu hati dekat. Ah, jani bani dua cara jani. Minab to kita tatan ruminget mari kanang paripola to. Dong sing nawang buat pelih ni ni. Itu wani wong mati-mati wong tanpa dosa. Wani. Wah, mati-mati wong rabi. Bani ngemati anak sing lah pelih. Wah, bener juga kayu kayen satu ratu. Mula saja cara tutur ngini. Kita boleh panugraha yangin Betari Durga. Boleh panugrahan Ida Betari Durga. Nanging yening sing sal kita hang-hang swadarmaning panugrahan. Yen pelih nyalanan panugrahan. Natan sidi puingan itu. Eh, jokal sidi pajalan ini. Ing ulun juga natan wedi mari kanang. Kita. Sing masih tuduman kinukunang ini. Warah kita. Eh, walunat. Eh, itu pandu. Eh, kita bawakan manusia. Eh, bawakan manusia. Dewa ini itu wani ujar mari ulun. Bani, bani liunan munyi ikan dikit wakil. Iki ulun ngelaraken sahanan Guru Bhinedo. Aden sing wake mula ngelarang pada Guru Bhinedo. Anu pertiwi, anu akasa. Ada pertiwi, ada bapa akasa. Anu kibur, anu jua tengen. Ada kebot, ada tengawan. Anu darma weci, anu jua darma satu. Ada kebos darma weci, darma satu. Makanya, walu naten dira kayu mangke. Yan itu satria mau kamu. Rezeki iki walu naten dira. Yen saja. Eh, walu naten dira. Mau bener kayu kayen satu orang tu. Apa nano kana bercepadu? Wo, bini tu. Eh, walu naten dira. Bener cara tutur dine di gumi ne ada. Ruwo binete. Citano kawan aji tano. Eh, tano ada aji tano. Nanging sama-sama nyucuri kanang pamoksayan. Saja mula makejang alih moksa. Yen mingkene paripolah tu, dukapan kita nyucuri kanang pamoksayan tu. Yen kau kene paripolahnya sing mungkin nying lakar ngalih alimatan. Mimihan kita dan rebuk ning kawah cemrokok. Paling sing nying rebuk di kawah koh mukane. Eh? Itu manusia akeh ujar. Eh, dia liunan munyi cai nak. Ya, sentokaken kawisesan tu kayu mangke. Nah, iya, woi. Iya, Ji Sinatria jani. Iya, iya, sojar tu. Iya, durus, lah. Durus, durus. Waduh, waduh, kayu mangke. Rebut iki walu naten dira. Baskara Maguna. Adiang punapa kita kapraya? Anak kasar dan kaya mangkin.